Khulumkha takhuk bukhuk song, ang Dinesh Debbarma, Tripura People Foundation ni Director. Tini norokni thani kaisa, norokno kaisa announcement rwnani bagwi phaio ang. 4th February, 4th February 2025 o Chennai o chwng Tripura People Foundation ni twi kaisa All Tiprasa Hands Meet program khlaina thangwi tongo, kaisa kuthum laimung, Tiprasa rokni kuthum laimung je Chennai sohoro tongnai rok. Please, please, please norok jotono phaiman khe phaibai di. Location wngkha Chennai Darbar Restaurant and Banquet Hall, Ashok Nagar, Jafferkhanpet main road o. West Jafferkhanpet, Chennai area o norok je Chennai o tongnai rok Tiprasa, please norokno ang koijao joto Tiprasa no phai manjak phainani bagwi 4th February 2025, mane na tei koyek din ni pore, tini 26, 27, tei bisik din barok liya, tei 6-7 din ni bisingo no chwng Chennai o program khlainai All Tiprasa Hands Meet by Tripura People Foundation. Khulumkha, hambai, malai lainai joto Tiprasa Chennai o tongnai rok bai. Chwng phai tongo Chennai, see you there.